Duit susah amat sekarang ya. Aduh, mau nyobain ondel-ondel aja dah. Masuk ke dalam. Kali aja ada rezeki di sono noh. Nah, kita masuk ke dalam ondel-ondel nih. Weh, Del, lu jangan kemana-mana Del, ini gue rebahin di sini nih, gue mau masuk ke dalam nih Del nih. Wih, mantep nih. Lah, mana mukanya nih ya? Kagak ketemu nih ya. Wah, di sini rupanya aja nih. Aduh, ketemu juga dah. Wah, asik goyang-goyang. Bisa joget. Wih, waduh, kita bisa jadi ngarak dah nih. Ondel-ondel nih mantep lah. Waduh lah. Tong, bocah, lah pada kemana nih? Ya, nok, ya nih tuh, mau ngarak nih. Masuk ondel-ondel tuh, empok tuh. Aduh, ayo digoyang-goyang, digoyang-goyang ya. Goyang terus. Waduh, lah lama juga dia. Lah, nyetir gini nih. Lah berat amat sini ya. Ah. Aduh. Nah, jadi orang laki susah banget, orang lakinya dicari. Nah, udah kita aja yang masuk dalam ondel-ondel begini nih. Ya. Ayo terus dah, ngitir-ngitir dah. Ah, mantap. Nari lagi ya. Duh, jalan lagi dah. Aduh, santai kita goyangnya nih ya. Aduh, ya, asik. Waduh, sih goyang-goyang, goyang kita, goyang mulai, ilah. Wah, temannya pada kemana nih ondel-ondel ini ya? Aduh, lah kagak ada nyawa apa kita lihat lah. Kita udah masuk dalam ondel-ondel ini lah, bagaimana nih ceritanya nih ya? Ya, nih, nah, tuh kan, tuh, bisa goyang lagi nih mah, nggak cetek tuh, lah, ya. Aduh, ya. Huh? Goblok lah kita nih, bagaimana sih urusannya nih ya? Ya, ya, sampai goblok begini kita nih. Wah, tengah hari ini panas banget ini. Aduh, nemu apaan kan ini di jalanan kalau begini mah ya? Wah, apa ya? Wah, oh, lah kita nggak tahu dulu dari mana loh. Lah ngapa jejengkang di sono loh? Ya, wah, itu apaan? Kayak kita kenal ini mukanya ya. Wih, Del, waduh, aduh, lah ada Sobri, aduh, bagus Bi lu. Tuh, palangnya tuh pada puyeng seliangan lagi lu dicari dari tadi di mana aja Bi. Aduh, suruh masuk ondel-ondel jadinya tuh masuk ke dalam ondel-ondel. Ya, kita kagak tahu ya. Nah, lagi udah main masuk-masuk aja orang kita yang masuk. Nah, apanya yang masuk lagi tuh? Tuh kan. Aduh, lu udah ngapa-ngapa lu ya. Ah, baju tetap merah nih kan. Kagak ya, bajunya merah. Udah disuruh berubah gimana? Ya kali ya gimana, tadi udah masukin ke dalam nih, tong. Mau ke tempat yang adem dong. Ah, lah bontot lah. Dari tadi mah cariin susah banget. Tuh. Aduh, aduh, ya. Ya kagak ada orang lain lagi kita yang mau masuk. Kenapa tuh kan? Tuh, gue bilang juga apa tuh zaman bocah bocah kagak ada. Ah, ya. Udah kagak ada ini mah ya. Ah, aduh, lain kalinya kita aja yang masuknya. Ya, kita